Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya hoiyúm de hotá, koumor bútore goddar tákile hondila koum íba dóngco ói zagói de. Koumor bútore jasus tákile, honó uggwá zator bútore zodi ore endila dalal ókkol tákile, endila tabbe ókkol tákile, endila munafek ókkol tákile, koum híba hondila gorí ore tobá ói zagói de, hotá yián hoiyúm. Kiyólla hoilé, yián tó hoddin age onora dekór, bicí maramari soler duniyat mazé. Iran loiyóre, foila cúrur mazé onoráre yián buzái, akéri foijjonto zaiyóre, añárar koumor hotá yó hoiyúm. Kiyólla hoilé, maincé buzé de, cúdu larair hotá hoór, oinno ekkán decór hotá hoór, héen hoiyóre añára bídiyo bire no saiyóre, share no goríyóre, endila ar báiyore no foóñsaiyóre, añára bídiyo are cancel gorí di félai. Te views ókkol homaiye, hísabe añí onoráre agottún duniyar hotá hoiyóre, akérottún zaiyóre añárar koumor hotá hoiyúm de. Te ehón ziín Iranor mazé mamala ókkol soillé, ar Israilor mazé ziín mamala ókkol soillé, ere bútore sobse bora goddar óilde Donald Trump. Donald Trump hoódde íba sobse bora goddar, musolmanolla buliyóre sobse bora ducmon. Beggúnottún aró dhoóñr ducmon óilde íba Donald Trump. Yar baade ehón Donald Trumpor uzu no zai. Donald Trumpe ki goijjé hoilé, hoité sailé bicí lamba bídiyo ói foribó, toóu añí shortcut ot buzái di, foila hoité mon no accíl. Donald Trumpe hoódde, mani tibilor mazé mamala gánore, nuclear banaibó de, Iranor mazé nuclearor ziín ham ókkol gorér, iínore tibilor mazé añára ki gorí? Fáisala gorí, tibilor mazé boiyóre miting goríyóre fáisala gorí en hoiyé. Yar baade ela miting, zibá 15 tarikor mazé foijjé, mani íba uggwá miting óito, ejlas óito, hotábattára óito, ítarattún ki laibó, ítarattún ki no laibó, endila goríyóre hotábattárar maiddóme deal gorá óito de thaim íba. Agottún bare Donald Trumpe sóru samana diyóre, fous ókkol diyóre, Israilore modot goijjé ar technology diyóre modot goijjé. Israile ki goijjé? Hámla goijjé. Hámla goríbar agottún goddar ókkol banaiye decór hodún manúic, Musadolla ham gorédde endila hodún manúic, ziíne drone loiyóre, gura gura drone asé de, DJI drone, DJI mini drone buli hoó híinore. Añí yián tó onoráre diyum drone, onorá sai faribá. Drone iín loiyóre ítara ki goijjé? Hámla goijjé. Raitor 4ta, 4:30 baze uçíyore étunor mazé hámla ówa cúru goijjé. 4:50, 50or mazé mani Iranor mazé, Israilor fous goliyore mani hámla goijjé de abar. Foila 4:30 baze ítara hámla goijjé. Rasta clear óiye mottor, endila tarár technology asé de, héndila sis ókkol, endila air defense system ókkol ziín asé, ar endila missile system, ziín high class or missile ókkol, dhoóñr dhoóñr buwai aijjé, endila zaga bo zaga zai zaiyóre ítara target goijjé drone loiyóre, cót 200 drone loi. Yar baade zaiyóre same to same héndila Russia mazé uggwá goijjé yar age, onora hoi faro. Bicí bicí biman ókkol fúçai di félaiye de, onora hoi faro, hoitó tinnán no hoitó sairgán biman. Dhoóñr dhoóñr nuclear bomber ókkol fúçai diye de endila asé. Iín óilde de Russiar bútottu maincé, Russiar publice endila Russia sorkaror hélaf ham goríyore, mani Amerikar ziín niki, Amerikar tún thiañ diye, ya Ukrainor tún thiañ diye, endila UK tún thiañ diye, endila aró France asé, German asé, ítara mani jasus ókkol banaiyore ham ín goré de. Te ela eriyó same to same íba game íba play goijjé. Goríyore ítarar ziín niki endila security force asé, iín de ban ói giyé. Hén thaimor mazé tarár nuclear bana de science-dar ókkol, dhoóñr dhoóñr science-dar ziín asé, iínore mari félaiye. Ehón fura total science-dar, nouwa science-dar maijjé enkor. Foila din duwa bodda bodda, forobotti zaiyóre zettór mazé sis ókkol endila building báñgi félaiye, gór báñgi giyé, hín tuwai tuwai ere alga alga saiyóre. Eçe nouwa foijjonto science-dar, dhoóñr dhoóñr nuclear science-dar, nuclear engineer, uggwá nuclear engineer banaite, uggwá science-dar banaite, Bacfonottú lóti manúic íba intelligent ó foré, manúic íba buddíola ó foré, manúic íba akolola ó foré, manúic íba beci elomdar ó foré. Yar baade híbaye 20-25 bosór, 30 bosór training di baade, fonná fori baade uddá 25 bosór training diyóre, íba nuclear bana de héddur foóñse de. Nuclear banai fare de. Monzakka nuclear banai no fare. Uggwá miçir dhéngare, uggwá fattór faile, fattór íbare keéngorí hízaibó, keéngorí hízaiyóre íbare uranium banaibó, uranium íbare keéngorí óre háles uranium banaibó, sóhi uranium. Héilla gorí banaiyóre íbare keéngorí óre dhoóñr dhoóñr missile or mazé fit goríbou, fitting goríbou. Ar híba foille hottór range loiyóre hottór zaga foijjonto manúic ókkol moribóu, area hottór híbaye control gorí faribóu, ar híbar ziín niki bac asé, híbar ziín niki gas asé, híin loiyóre hodún manúic moribóu, iín beggún fura detail zanilé, yar baade zaiyóre híba nuclear engineer ó de, nuclear science-dar ó de. Te yar age Iranottún beci beci science-dar ókkol mara giyé, onora hoi faro, ódode, Amerika edde Israele miliyóre mare, ehóno Amerika edde Israele miliyóre maijjé de. Te ér bútore goddar óile honnúa, decór bútottún dhoóñr dhoóñr goddar ókkol asé. Target goijjé de héri. Ekkán hoiyó. Yar baade areggwá goddar. India RAW hoó de íbaye goddar neille. India RAW héçe public boni goliyóre, ham ibár mazé, ham iín goijjé de ibár mazé furafuri India RAW át asé. India RAW bilkul át asé. Ehón Indiar ziín niki manúic asé, Iranor bútore asé de híndinore bilkul baáre zaito no der, completely tará mani ehón kobzar bútore aigiyói, híinore aste aste sorkare dóri dóri sek goríbou. Honnúa hoçé ham goijjé de héçe át asé, honnúa hondilla zagat át asé, iín baijja baijja ere mari mari dóri dóri fáñci di diyóre neelaibóu RAW re. Dóijje de yó bicí manúic asé. Yar baade yó secret information iín neelto no de, mogor media ókkole hoódde dóijje de asé. Ar héilla decór bútottu goddar dóijje de héndilla mari félai de héndilla asé. Larái ibár mazé Iranottú bicí dhoóñr lussán óiye duniya iánor mazé. Duniya iánor mazé héttor lussán honikkittú aijjó no óiye. Duniyaye héndilla uggwá engineer nizor átottú hárai diyé de héndilla honó mikká nái. Mogor Irane bar bar, bar bar Folostinolla buli mati matiyóre, Folostinor maincólla, Gazalla mati matiyóre, nizor military general ókkol, nizor dhoóñr dhoóñr héndilla political science-dan ókkol, political leader ókkol, héndilla engineer ókkol, héndilla doctor ókkol, héndilla zaiyóre, aró héndilla high class-or manúic ókkol nizor decóttun hótom ói giyói. Yahá tok ke Ibrahim Raisi zibá accíl, ibár dani duniyattú fúrai giyé, halla buli óiye de Folostinor maincólla buli. Aijjó duniyar maincé hoó de, ítara hoó de Cíya, hoó de ítara hoó de Musolmanor ducmon, héndilla hoó añárar koume. Etolla añárar koume goddar, añárar koume goddari goré de, híinor nosol bicí de etolla, añárar koume e nosolor maincé hotá híin hoó. Mogor duniya iánor mazé aijja foijjonto añárar life or mazé añára dekí de Folostinolla honó uggwá Musolman country ye abas diyé de héndilla duniyat mazé itihasot nái. Real moidanor mazé lamiyóre ham goijjé de héndilla nái. Sirif galor uore daháiye de muhábbot. Mogor dilor bútottun Folostinor maincóre ducmoni goijjé. Folostinor mazé edún manúic maijjé de hére Turkir fous uddá cámil asé hoó de. Gazar mazé maijjé de hére. Te héngilla óile yá zibá larái óiye híbar mazé Turkir presidentor zerfua zibá asé Erdoganor goddar Erdogan, Artugul hoó de né? Noó, noó, Kurudugul, Kurudugul Erdogan. Artugulor gazi goijjé de íte hero noó. Mogor goddari goijjé hone íte. Íbar femilir maiyafua zerfua íbaye hoó de, hoó de endilla Musolmanor ducmon ókkolore hótom goredde yíanor mazé añára bicí kúci, en hoiyóre ekkán post goijjé Twitter or mazé. Yían duniyar midiya ókkole tuli dóijje. Yar baade goddar híba foóila cúrur mazé ki hoiyé, zettór mazé itaráre marer, hoó de añára hoó de índin hoó de, mani añára híin hoó de añára honó sábbak nái, en hoiyé. Hone sorkari beye Turkir. Yar baade ehón zettór mazé ammotto firiyóre zettór mazé bounce back goijjé, Mani firiyóre zettór mazé maijjé, ehón yá Turkittú hoódde, ere zibá larái óiye, ibár mazé mazóttu tíaiyóre tuáñrare tibilot bogoraiyóre tuáñrare ezzonore ezzonore razir abbot goríbolla aññí toiyar así. Uçá Turkir raza ite, Turkir Erdogan ite duniya yíanor mazé camic boni boni táke de. Ze honó ekkán decór mazé larái óiye, eçé camic bonibálla kucíc goré. Fiañs uddani mosolla yó bonai de. Etolla hoódde háirikka no zai. Beci matá gúri zagói iín Turkir presidentor iín dekíle. Iín duniyar mazé goddaror bútore ek nombor goddar Turkir ite. Islamor ducmon. Dui lombor goddar iín Saudi Arob, Saudi Arob eto dóilla asé de Jordon, Mordon. Iín óilde dui lombor goddar. Hér bútore dhoóñr dhoóñr goddar basíle, hér iín iín musolman country iínottú faa zaibo. Islamor ducmon. Te ehón ikká no zai. Ehón zettór mazé hámla goijjé de thaim ibár mazé beci beci manúic ókkol ki óiye? Hóti óiye. Beci beci manúic Iranottún. Yar baade abar Irane zettór mazé hámla goijjé, uitarattú yó beci beci hámla óiye. Mani hóti óiye. Mogor yían midiyar mazé aitó no der. Óde óde ítara maijjé de, endilla maijjé de, duniyar itihásor mazé leká za de héndilla maijjé. Hone Irane. Yían to dui rait maijjé de, dui raitor mazé ekkore Israel ekkore ki goijjé? Hoore soore baáre giyé ekkore zedún lidar asé ín decóttu dáiye. Political lidar asé de ín. Yar baade ende de Netanyahu dáiye ói. Yá motta aijja hontú gañtor bútottu neille, zere bom maijjé hér zaiyóre añçiyóre fothú tothú maredde dahá zar. Tetolla hoódde iín goddar ókkol. Iín plane loiyóre maramari dibar agottú dáiye ói. Yá abar neille. Neilliyóre óde óde abar gañtot góliboi, surungot góliboi. Iín héttor ducmon ókkol Islamor. Te ehón aá foredde duniyat mazé Folostinor manúic endilla kúci óiye de, ibá zibá niki dui dinor mazé maijjé. Ei dui dinor mara loiyóre Folostinor maincé endilla goríyóre jozba dahádde, hóde Allataala óde óde uggúa zalemoré maribólla Allataala fíricta di félai maijjé fán héndilla óiye, héndilla hoór. Háire ehón hotá motmat hoó foredde añára duniyar jong, duniyar larái iín saiyóre ibirot hásil gorón. Añárar koume endilla fíri zaiyóre maijjé de iínor juab diyé de endilla honódin itihásot nái. Kessú manúic, hom taadator manúic, kessú manúic hátiyar dóijje, iínottún foicá horir komzur, thiañ foicár komzur, sóro samanar komzur. Yar baade yó ítara zottóron fare ettóron ki gorér? Koumolla buli hoiyóre ham gorér. Hér bútore hítararé dóra dibolla añárar koumor goddar ókkol soñi soñi táikke de asé. Endilla kessú báiyain yiántu hoddin ódde dekíddi, doriyar hañsattú zadde héçe tuáñra ki? En hoiyóre ítararé dóri félaiye. Dóriyóre ítararé hoódde tuáñra dana uin sodori goródde né. Yar baade tuáñra kiyólla aiccó? Engori engoriyóre nanan dóilla tora botora ki sual ókkol gorér, bidibi gorér. Toh aññí buzí faijjí de manúic iín ó gengor manúic, moidanor manúic iín. Iín faraibólla gil, farai no fare, fañs zon só zon asé. Yar baade yó, yar age yó furan. Cáyed aññí eçé fothó mari loiyí, screenshot mari loiyí, zodi táile iín yiántu diyó. Ar no táile yar agor uggúa furan video, zibá deriyór video, mor kiyalor mazé cáyed, hoódde ítara ar hodún manúic añára Rohingyar bútottún hodún maincé hoódde, hóde, añára hóde Bormar Mog bagilla fiañs loi zai, dosana loi zai, folana loi zai, tel loi zai, iín bará dito aiccí de. En hoiyé. Yá uggúa guruf dekílam, iín aññí Facebookor mazé góli honódin tuwai no sai, mogor tuwai sai fai. Toi aró endilla endilla manúic ókkol dahá za de, zindine Mog bagire ki gorér, help gorér. Endilla bicí manúic ókkole doriya hañsar mazé ham gorédde eçé, Mog bagilla sóru samana loi zar, Mog bagire sóru samana der, mani hítaralloi lenzen gorér, business gorédde, thiañ hamadde, refugee campot táiyore. Te tolla hoódde iín añárar koume kiyólla honódin sólluk ói no fare en hoilé, zar zar idea loi, zar zar demak loiyóre te te tobáyi goríbolla sa, kucíc goré. Te héndilla óile añárar koum ibá honódin sólluk ói faribó né? Honódin Moge Rohingya bát háito no fade thaimor mazé, Rohingyare baijja baijja duñra diyé de refugee mazé aiccé de en thaimor mazé, Moge honódin Bormar Moge, Bormaye honódin No Rohingyalla Bhutanese soilloiyóre zai. Héen hoiyóre aiccé dé asé né? Nái. Mogor añárar koume Moge uçá háito no fare héen hoiyóre, Mogor tel nái héen hoiyóre, fiañs nái héen hoiyóre, entú tel fiañs loi zar. Untú ki dibo? Dana dibo, tablet dibo. Tablet íba eçé aní besi faille beci tiañ faibo. Endilla endilla mamala iín soledde. Toi ehón hár, ehón hotá óilde motmat, añárar koumor bútore ki asé? Goddar asé. Goddar asé de hétolla buliyóre, e jasus ókkol, tabbe ókkol iín asé de hétolla buli, añárar koum ibá kamiyab no de. Ibá koum ibár nosol ibá, añárar nosolor mazé rogore koi goddar goli táikke. Mesal, example, añár family thiya gom, añár family ttu uggúa ki uçí giyé, goddar uçí giyé, héndilla yó asé. Añár life or mazé añí soké dekkí de, añár zindigir mazé añí. Uggúa bái fonna foijjé, añárar jeçáro bái, añárar cúddor bái no saiyó. Íba fonna fori baade ukkar ham loiyé, ukkar ham loi baade ala ham ki gorá cúru goijjé, halawa gorá cúru goijjé. Bormar mazé honna goré, uba goré diri, jasusi. Íba goitté goitté ahér enjan zaiyóre 2017 mazé íbare ki gorí félaiye? ARSA r maincé íba maf magito giyé de thaimor mazé íbare mari hótom gorí félaiye. Te tolla homodde bála maincór family ttu ki uçé, goddar ókkol uçé. Saiyó abar nizoré nize sáf golaidde no. Mogor héndilla goddari goré de héndilla ham aijjó no gorí honodin. Óito fare añárar koumor nosol ibá e fistán zaiyóre ar e fistán aiyóre óito fare gom óit fare. Kiyá hoilé goddar aijjó duniyattú no furadde tolla. Te ehón añára dec faite añárattú ki gorá foribó? Añárattún beggúnottú sólluk ói za foribó, añárattún eilla larair plan ókkol bana foribó. Ehón zin átiyar dóijje de manúic asé, inottú larair plan nái. Larai keéngorí goré yián no zane. Larai goré de plan híba bana foribó, larai keéngorí goré de hín, duniyar maincé keéngorí larai goré, plan ókkol bana, strategy ókkol bana, iínoré añára banaiyóre, iínoré añára training diyóre, iín illa gorí cíkkata goríyoré, añárattún hítararé hámela gorá foribó. Mogor ibá aijjó añárattú komzur dahá zadde. Te tolla homodde añí kessú bái endoré YouTube or maiddome ítararé mocora zettót mazé di. Ítara hoódde añárattú iín plan iín beggún asé. Ítarattú bóle plan iín beggún asé. Añí ere video imma hoói di iín ítara fúne. Fúnile mottor ítara hoódde tuñí hoódde añára hoódde 70,000 bosór age lóti ere plan iín gorí félai. Héen hoór. Tó tuáñra zodi eilla plan goillé, tuáñra aijjó kamiyab keno? Tuáñra no 100 átiyar kini faijjó, no duwá átiyar kini faijjó baattún. Mesal diyóre hoóidde. No duwá, uggúa átiyar kini faijjó baattún. Na uggúa dana kini faijjó. Dana hoilé sinó né? Dana no sinó. Gulir dana. Tuáñra aijjó uggúa gulir dana dó kini no faró baar decóttun. Uggúa átiyar uddúa honó ekkán eilla black market ottú ók, eilla mani smuggler maiddome ók, endilla smuggler hoilé buzó tó, smuggler hoilé black goré de maincór maiddome ók, honó ekkánor maiddome tuáñra aijjó zura ki uddúa loi no faró, hoor uddúa loi no faró. E 25 zura, 30 zura hoor iín tuáñrattú dahá za de, híin asimma bosór furailé tuáñrattú uggúa video bana foré de. Tuáñrattú uggúa mani duniyaré dahá foré de, añára yó hodún mujahid en goiyóre daháibolla, hoor zura anik hoor iín dukkú sukkú fargaró de Bangladecóttu. Fargarai baade tuáñra iín fúnile foto toto mariyóre, te bosórolla buli rundur gañdot gólok ói de. Arekkán hotá óilde ki, ehón ítara mujahidin ziín asé, iíne honókkán hórkot gorí no faribó. Goillé yó duniyaré zahér gorí bidibir sañte bidibir maiddome ítara di no faribó. Ítara zodi uçé bútore zodi fight óile yó, iín real information. Ítara bidibir maiddome, bidibi neelaiyóre ki gorí no faribó? Ítara duniyaré dahái no faribó. Dahát dói tákile uçé zibá dóra háiye bossela híbaré sibibó Bangladecór sorkare. Sibiyóre hórfani anibó. Te ehón mana gorí diyé de entú, ontú mana gorí diyé de, tuáñra fight goillé yó, tuáñra ziín goríba goró, tuáñra mani bidibi bair no goijjó, en goiyóre ekkán hotá hoiyé. Iín sóiyi real information. Etolla homodde ehón sabi hár átot, Bangladecór sorkaror átot. Yar baade dui lombor sabi hár átot, mastor Ayubor átot, tin lombor sabi hár átot, Mog bagir átot. Ehón ARSA sabi hoçé óigiyoi? ARSA sabi Mog bagir átot, RSO r átot, Yar baade Bangladecór sorkari, gura sorkar no saiyó, e Tennaf elahar mazé ziín niki asé Bandorbon elahar mazé, itarar átor mazé ehón sabi óigiyoi. Sabi óigiyoi de etolla, uitará hórkot iín gorí no farer. Ar itará ehón soil uddá far gorí no farer hoódde. Soil, soil. Ehón ya Mog bagir plan añí onoráre kessú hoói. Mog bagi yián tó hoddin age plan gorédde, hokkán fara basi asé de ín dinore uçí zaito hoiyé. Uçí zaito hoiyé de moksód zettór mazé fusár goijjé, hé decór maincé, hé farar maincé. Yiánor moksód ki, hérar hoóde eçé ARSA ye hórkot gorér, ARSA loi ere manúic milmilat asé, hétolla hoóde yiánor maiddóme falla uçí zaga gorér enki. Teng hoiyéra, baade uitará ki hoiyé? Uitará hoódde, hoóde ín loile, añára hoóde, mani, añárattú mani yián hotá yián fake, yián ekkán búl hotá, golot hotá. Añárattú honó ARSA loi ere honó connection nái enki. Teng hoiyérar baade uitará biccác no goré. An korib onorá fúniba, manúic ín beggúnore kemp bana banaiyóre kempot gola felaibo. Yar baade ela fottí farattún fuain ókkol Mog bagir mazé golar, 10 zon, 15 zon, 20 zon, 30 zon. Gura ekkán fara miliyóre fuñsá zodi óre hoicca uwa táile fuñsá beggúnottú gola gorér. Héndilla video iyan neille Mog bagir mazé golibolla hoódde héndilla video eçé añí onoráre dahái fariyum. Ar héndilla Rohingya Mog bagi zai zaiyóre busi mocora gorí ne gor façer fua, uitar fua, uitar fua no diyé ne bazi ókkol. Ek góror mazé fua tinnú asé ne, ítarattú fua uggúa kúci ki, zidere diya foribó, eçé honó lara zaibolla no, tuáñra hoi di nila goríbolla ya. Honikka zaibolla no. Titi para mura gos zaibo, yar agottú Titi para mura keriya hore diba jene gires óiye. Yián, yián sai ene, ibare hásil gorí ene, nizore nize ki goijjó? Mocora gorí ene, goijjó, mocora gorí zodi. Tuáñrattún añárar héçe cámil ói foribó, fañs zon óile manúic diya foribó, tuáñra farattún 10 zon óile diya foribó. Tin Mog bagir bohuttún order diyé de bóle íte hoódde. Te engile óile ehón Rohingyare maribólla Rohingya manúic ókkol toiyar gorér. Rohingya manúic, Rohingya hotá zane de endilla manúic, híin ehón ítara already Bormat asé de híin Mog bagi zatot fara giyói. Añára eçé hóboror mazé, añára eçé baáttu zeto dilla hoiyúm hoiyúm, mogor hítara fara giyói honkule, okule. Okule zettót fara giyói, ehón hítara ki boni giyói de ki, jasus boni giyói, goddar boni giyói, tabbe boni giyói. Ela híin beggúlun ham híin goríbo, goríyore ahér anjam zaiyóre, Rohingyar átiyar dóijje de guruf híin fura felaibo. Ela ítara zodi hána háibolla honó mikká to hána kini no faillé, hána zodi racon loi zai no faillé, ítara mura bútore hodin táibo waicca waicca. Ítarattú ahér anjam átiyar e diyóre, cylinder ere engire añza goríbo. Ín añí hoiyí de mone rakíyo. Tolla homodde yar age añárar koumor átiyar dóijje de gurufore furaiyé de koum diyóre. Koum loiyóre. Zatore zat maraiyóre. Tíyaiyó héndilla goríyore zatore maribólla nizor zat toiyar gorédde. Eddúr óile buzí faribá, aró bicí bicí information ókkol asé, añí hoitó no sai, kissú kissú dhahait ókkol, añárar koumore dóri dóri loi zaiyóre dhahait ókkole endilla giya gorédde, thiañ foicá lodde, endilla hóbor asé. Yar baade ín de onora already refugee ma zano. Yar baade ar kissú kissú maincé ham goittó zar, ínore dóri baijjar. Bangladecór maincé. Ar kissú manúic beraitó zar, ínore dóri baijjar. Ar kissú maincé hoódde añára zaga yíanot beraitó aiccí, tuáñra entún rasta ibálla ailé zai faribá, en hoiyóre ya hodún egar hóñla. Etolla homodde bout dóilla video ókkol asé nai, ín hodún hoitó no sai. Edún ín hoiyóre añár honó faida nai, añárar koumolla honó faida nai. Ze zikká moror híkka íte morok, ziyata asé de ínottún plan gora foredde hondilla, nizor deccán faibolla, nizor wotóngan faibolla, nizor wotónot zaiyóre nizor koume sokto gorí tíya faribólla. Rohingya koumore ekkán deal diye bóle. Yián añí bout zaga ma tuwai saiyí. Kessú kessú Mog bagir dalal media mazé uiththé de asé. Rohingya koumore ekkán, Rohingya koumor zibá átiyar dóijje de group asé, Mujahid group, ibáre ekkán offer diye. Ekkán mani, giya de, mani ekkán ki diye diya, mouka diye de. Tuáñra mani, añárar loiyóre tuáñrar loi larái no óibo, héen hoiyóre uggúa mani ki agreement ók. Héen hoiyóre Amerikar héntu, Mog bagir manúic ókkol aiyóre Amerikar maiddóme ítara hoiyé. Hoiyérar baade añárar koumor átiyar dóijje de group e hoiyé de, añára í Bangladecór ma átiyar dóijje de group or member ókkol asó, high class or manúic ókkol. Te ítara hoódde añára tinnán sairgán corot loiyóre tuáñrare Añára mani átiyar eñdi felaiyum. Eén hoiyé, ek lombor mazé Mondu, Busidong, Rasidong, tiníyanottú Mog bagi zagói foribó engge. Dui lombor mazé añárar koumoré cántir sáñte, ya asé de ín dinoré zindigi guzara goitté diya foribó. Ítararé honó ferecani no gora foribó. Sair lombor mazé hoódde, añárar hók añárattú faa foribó. Añárar uggúa koum, añárar uggúa zat, éngila hoiyóre. Éilla diyán, tinnán, sairgán sual mani ki goijjé? Muúntu raikké. Te héndila sual, éilla sokto sual ín rakíle uitará maner né? No maner. Te baade uitará giyói. Yar baade hontú 76 éntu Ruáingga Tuáingga hodún accíl bóle. Óde deri Ruáingga Mog bagi asé, 76, Mombra, Fatturkilla, ín beggúnor mazé Ruáingga Mog bagi asé. Ruáinggar mazé Mog bagi goille de héndila video ókkol bicí bicí onora internetor mazé dekódde táibo. Te ehón héntu manúic ókkol aní Mondu Busidongor mazé Ruáingga Mog bagi aní Ruáinggare maribálla ki gorér, toiyari gorér. Báfi só. Aró bicí bicí mani héndila hóbor ókkol asé, édun hoitó no sai. Añí hoitó saidde añárar koumor bútottu jasus bone de yián. Ar añárar koumottú keéngorí añára dec faiyum de yián. Te eddúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.